Coolbet. Aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tere õhtust! Taas oleme eetris Coolbet hokiliigaga ja oleme alustamas mänguga Tondira peaeelis, kus siis HC Vipers on võõrustamas täna väga-väga põnevas kohtumises Narva BSK-d ja võitlus käib siis viimase koha nimel, kes siis viimasena siit edasi karika mängudesse saab. Ja täna siis nii-öelda kaotav meeskond saab pälvitud Eesti meistrivõistlustel 5. kohaga. Ja ära ütlemata tõsine lahing sellest tulemas on, aga vaatame ka siin kiirelt üle koosseisud ja Narva poole pealt siis peaks olema nii, et alustab väravas meil Kolossov, esimene viisik Bogdanov, Nevzorov ja number 16 on meil Ilja Ilin, kaitsis Titov ja Ilin, et siin väiksed muudatused ja Vipersil siis Pocinokid, Erik ja Marek, Filipenko, kaitsis Velja ja Antonov ja väravas alustab täna Vipersil siis ostab Tšuk Aleksei, nii et kohe siit selle mänguga algus teeme, saame veel siin näha kohtunikud üksteist siin veel selgitavad. Ja
ja siit juba jah, väiksed hüperused meil siin tehnilist alguses, aga esimene värav kirjas. Ja saame kohe ka kordust näha. Jäi endalgi praegu märkamata. Ja näeme siit siis jah, kohe vahelt õige vise ja sees. Ja siit läks väga lihtsalt praegu Narval see esimene. See liiga hea enne ei ole. Vahetuse tehtud ka juba ja Brandisin litriga tagant taas tulla saavad. Pole minutitki mängitud veel. Kontseus. Aga väga, väga huvitav siit see algus igatahes. Ja oli ka ju enne mängu konfitsendid selgelt Narva kasuks. Kui eksi oli Narval siis võidukonfitsendiks 1,62 ja Vipers 3,3. Nii et omavahelistes mängudes on ka Narva konku just see favorit olnud. Nii et on ju ka kaks mängu see aasta, kus põhimõtteliselt 10 kodus Vipersit võideti. Nii et aga siit uuesti Kolentšukov jõutab kõigist läbi, saab visata ka. Aga ei ole sealt see liiga ohtlik. Kolossov püüab, kõik jälle vahetavad ja väga huvitav algus tõesti. Narva täna täpselt väljas kolme viisikuga ja Vipersil siis üks mängija rohkem on neil Smirnov, noormängija veel neljandas viisikus ka. Ja no siin jälle moment. Filippov, liitri võra võtta seal Kirillov vahel. Ja üritab Narva tagant läbi mängida, aga seal jälle Vipers juba liitri üles korjand. Jõuavad taas Vipers viskele. Ja tänased mängu kohtunikud siis ka. Peakohtunikeks siis number 8 Maksim Toode, number 4 Anton Semjonov, number 55 Jefim Valitov ja number 99 Jegor Loginov. Ai Narva hästi vahel, siit võidki võimalus visata. Ja siin püüab selle litri, ostab Tšuk väravas püsti jalu. Ei ole probleeme sellega ja siit taas Vipers võidab lahti viska. Teisest äärest taas esimesed viisikud mõlemal pool jääl. Aga Narva siin omal jah, väiksed muudatused on teinud. Teine viisik neil siis Rabotinski teises ja koos siis Miinini ja Vassiljeviga. Ja kolmas siis noorte viisik. Siit Big Litter. Vipers vahetada ei saa ja vabandus ajasin siin ühe joone kohtuniku sassi, ei ole meil mängul mitte kord Loginov, vaid Toivo Tilku. Ja jätkuvalt jää esimesed viisikud siin siis. Pocinot hea sööt ette ja hästi saadud tsooni ja läks sealt praegu Ilin. Kõva keha panema, aga said seal ka vennatast targemaks ja vaatame siit uuesti võimalus veel värav ees seal mängida vendadel. Vise lendab nurka. Uuesti välja, Litter taas väraval juurde. Korjab Titov selle. Nevzorov Litriga tsooni. Mängitakse Litrist lahti, aga saab Narva jätkata veel. Bogdanov. Ja saab ka Nevzorov lüüa, aga see läheb rikošetist mööda. Teiselt poolt juba Kolentšukov aitab selle välja ja tuleb Vipers ka vahetusse. Kolossov väga julgelt taas litriga. Taas Brandis virtab litrit sügavale panna, aga selle Ilin püüab tuleb vahetusse ja saab ka Brandis selle litri ise uuesti kätte.
tuleb Kontseus läbi keskelt. Mõttis sealt tulemine küll palju aega, enne kui tulema saagi, aga jõuti küll siia välja, aga siit Vassiljev ei anna ja tuleb ka ise siit läbi, tuleb veel. Tõeb siit Purovikovil ilusta ere, aga jäävad litriga veel. Vassiljev jällegi ei saa sealt miinilile antud seda. Purovikov liter risti sügavale ise taas vahetusse. Ja ka selline otsiv on nüüd olnud peale seda esimest väravat see mäng siin. Natuke ilmselt liiga lihtsalt, et tuli praegu Vipersile. Aga vise on vise ja värav on värav, nii et 1-0 siis jätkuvalt. Filipenko taas Vipersil esimene jääl, Narval praegu kolmas. Filipenko, aega on. Välja. Nüüd ruuesti sügaval, aga ei ole seal kedagi. Tuleb teisele poole välja. Ja saab ka korra siin Kolossov väravas kepi vahele. Uuesti Marek. Ei õnnestu anda edasi litrit välja, käib veel päästmas. Aga tuleb see litrit ikkagi soonist välja. Ja siin praegu taas ei suhtle oma vahel väravavaht ja Filippov. Ja taas Vipersi võimalus alt tulema hakata Antonov. Ja taas juba täpnes sööd, aga siit Eerik enam läbi ei mahu ja saab siit hoopis Bogdanov veel korra vastu käsi ja ka litri. Ilin. Nevzorov. Äärest läbi. Ja üritas sealt posti kõrvalt veel söötu anda, aga ei õnnestunud ja siit praegu tuleb Ilinilt hea vise. Selle ostab Tšuk tõrjub. Ilin, Ilja, siis Titov, nüüd on rünnak käima saadud. Uuesti Titov, värava ees ei ole kedagi, aga seal on jätku moment olemas Ilinil, aga saab väravaht veel näpud vahele. Tuleb pikk, tuleb ja Viper siit vahetada ei saa ka. Ja jäädi praegu tegelikult selgelt ätta siin. Ja Narva kogend mängumehed oma väikese karusseli siin praegu käima said ja said ka tegelikult viskele, aga jah, et sellisest rebound olukorrast, et moment enne seda seal värava ees veel tegelikult veel kedagi ei olnud. Taas Itter väravale liter lahti, aga saab nüüd Stepanov tulema. Ja hästi mängib praegu Kolentšukovile äärde. Uuesti litter ära tagant läbi. Antševski siit ja nüüd saab Stepanov 2. Nüüd saab Stepanov 2. Ja natukene lihtsalt või natukene jah, et hoole tult siis jah, et siit väike koks vastab pead Antševskile ja oli kohtunikul juba käsi püsti. Nii et Narvale siit siis esimene võimalus siin esimese 10 minuti jooksul tulla mängu tagasi. 2 minutit ülekaalu siis ja võidab Ilin lahti viska. Ja nüüd vaatame siin ka väljak suur ruumi on palju, kus Narva oma pikad liini söödud lahti saabis, et saaks siis sealt ühe puutega peale lüüa. Ja püüab siit Ostapchuk selle lõpuks poorte põlkest. Aga üritas kavalalt minna Ilin sinna viskama praegu. Mitte nii nagu tavaliselt, kuidas nad ühe puute pealt väga kõvade visetega neid asju lahendavad. Narval siin on aega Vassiljev, ülekaal on positsioonid sees ja Linn Bogdanovile. Titov nüüd otsib veel ja siit tuleb ühega lööma ja lööb posti, tundub mulle. Ilin siit praegu. Minut 15 veel aega ülekaal lahendada, Ilin jätkuvalt. Vassiljev tagant läbi veel. Uuesti Ilin.
ja läks praegu ka kavalat Vassiljev siit tagumist nurka püüdma, aga ei saanud seda kätte, sealt viskas üle ja kohe litteris poolt välja, aga siit praegu hästi mängitakse ära vaike tagant läbi pika sõõduga ja väga lihtsasti saab praegu Narva taast sooni. Ilinid venad oma vahel, Bogdanov siit nüüd ühega ja see on valus. Borodajev siit paugu sai, vaatame veel ja uuesti jääb sinna Butšinski ette. Ilin. Ja viskab ka Bogdanov mööda, aga siit taas liter välja tulenev Soorov risti. Uuesti Bogdanov. Veel otsitakse tagant läbi ja nüüd rikosšetiga lendab kaitse võrku. Praegu hästi tehtud siit Borodajevilt. Hea vahetus. Kaks viset siit praegu ära võttis Narval ja tegi head tööd siin see noormängija. Nüüd kiita Borodajev. 17 sekundit veel kella peal siis Narval aega, et ülekaal ära lüüa, aga vaatame, kuidas õnnestub. Seni siis toimis ülekaal just kui hästi, aga väravale liiga lihtsasti ei jõutud. Rabotinski ja läheb sealt ise lööma. Kirillov. Ja läheb uuesti Rabotinski tühja nurga, väga väikse nurga pealt proovima, lööb külje võrku ja siit vaatame nüüd Stepanov veel ära jooksmas. Borovikov ei saa litrit kätte Rabotinski. Ja olemas, millise söödu annab Rabotinski lihtsalt risti üle väljaku ja lahendab sealt praegu väga veenvalt Demsoorov selle ära ja 1-1 on seis. Nii, et väga põnevaks siin see mäng veel läheb. Vaatame kordust ka. Ja väga hästi antud sööd tõesti. Näis Rabotinski juba võibolla hetkeks, et ta said just kui käigud otsa ja mandis siis tugeva söödu risti läbi ja oli seal olemas Nevsooru, kes selle ära lõi. Nii, et ilus värav siit Narvale. Ja siin kohtunikul käsi püsti. Ja oli kas siin siis pikliter, magasin siin praegu selle maha, aga igatahes siis Vipers siit soonist lahti vise. Ja jätkame ju jah 5-5 vastu. Ja hoiatus siit siis Vipersile lahti viskelt ja läheb siis lahti vise kordamisele. Ja siit Ilin lööb mööda, taas ühe puutega sinna kohe lööma seda. Titov liter väravale ja siit nüüd võimalus minna üks ühe vastu, Marek. Ja saab risti läbi, aga jääb litrist ilma. Uuesti Marek, liter välja. Liter uuesti sügavale, seal Titov vahel. Aga mis siit? Kohtunikul käsi püsti ja tuleb siit siis Narvale kaks seda puhku. Ja kepiga kukutamise eest võtab siit siis mängiv treener Ilja Lindreu 2. Jäi tegelikult märkamata, kus see täpselt toimus. Aga siin siis jah. Vipers ka teine viisik jääle. Ja nende võimalus siis seda puhku ülekaalu mängida ja saavad litri kätte Stepanov. Ei, annab valesti seal miinin vahel. Ja nüüd on aega Vassiljev. Ja jääb ilma sellest Kolantšikov. Ja saab Kolantšikov ise litri katsooni. Leiab selle aja ja ruumi. Brandis.
No nüüd läheb ühega sealt lööma, aga selle Kolossov lihtsalt püüab ja tahab ka kohe edasi mängida. Nii lihtne oli see püüdmine tema jaoks. Aga ei olnud ka kedagi värava ees seal praegu, kes oleks võinud seda vaatevälja vähe segada. Ja ei ole löögi hetkel seal ees kedagi. Ja vaatame siit siis uuesti Kontseus. Võidab selle lahti viske. Ilin saab klaarida ja klaarib siin nii, et peaaegu saaks Nevzorov sellega kätte. Ostab Tšuk liter edasi. Ja taas saab Vipers nüüd siit rahulikult tulla siis Brandis jälle litriga. Suudeti siin hullem ära hoida. Ja vaatame jälle Brandis. Minut aega veel jäänud ülekaalu. Ja väga lihtsalt lastakse lihtsalt üle terve välja, kui tulla seal litrikid sisse. Ja ei ole kedagi nüüd sinna kohad sassis praegu. Väga rahulikult mängitakse. Kolentšukov. Ja saab ka sealt kontsusest löögile, aga lendab see natuke mööda. Uuesti Kolentšukov. Kontseus. Ja ei olnud siin ja asi ka liiga ohtlik. Kolossov seal esimeses postis valmis ja püüdis selle logoga kinni praegu. Aga 27 sekki siis veel ülekaalu Vipersile. Esimene viisik taas jääle. Tuleb Littertsoonist välja. Vassiljev. Miiniga siit praegu saavad tulema. Ja viskab meid Veedev siit tagant veel peale. Ostab Tšukil, kukub see maha, aga saab ikkagi Vipers siit litri rahulikult lõpuks kätte. Ja saavad nüüd siis juba jälle 5-5 vastu edasi mängida. Ilin ka karistuspingilt väljas. Ja saab siit praegu Malushev litri kätte ja saab tulema. Aga annab vale söödu üle taguotsa. Ja viskele siit Marek Potšinak litri välja ei tule. Ja saab veel uuesti visata siin ka, aga Putšinski, aga selle taas Kolossov väga lihtsasti tundub püüab Kirillov. Jääb litrist ilma. Tsooni ei ole. Ja siin võimalus Malushevile, ei lahend ära praegu. Saab õla ette sinna, ostab Tšuk väravas. Ja võimalus oli tõesti antud Kirillov kõrvale, selline hea kiire lihtne sööt. Kirillov ise viskele mööda jääd. Välja jõuab järgi sinna, aga nüüd ikkagi litrist ilma taas ja võimalus Vipersil siit ise tulema hakata. Kulikov liiter äärde. Ja siit natuke ebatäpne sööt taas. Porodaja vile. Nevzorov liter välja. Titov risti. Ja virutab siit veel null nurgalt Ilin peale. Aga seal pole palju vaja, et see ära tõrjuda. Ja siit vaatame uuesti Stepanov. Liter hästi tuleb praegu keskelt läbi kontsõusele. Ja jätkab litriga. Aga seal ta kavalalt taas Titov vahel. Ja siin tõmbab Titov 2. Vipersi mängijad omavahel kokku. Ja ei saa Ilin sealt litrik kätte. Nüüd Kolentšukov. Pik sööt ette siin ja vaatame Stepanov 1-0 vastu. Ja paneb ära sinna selle. Ja viib Vipersi taas ette. Tuli hästi sealt see sööt ja tekkis väga palju aega ja ruumi. Ja ka targalt ja väga kindlalt sinna tõrje kinda alla ära lahendab. On rasked visked need väravahtidele ja üks kõige ebameeldivamad kohti, kus neid viskeid tõrjuda. Aga näeme siin ka korra kordust veel siis seal Stepanov ja ilus hästi posti kõrvale sinna
ja tõesti väga kindlakaeliselt siin ära pani. 2-1 siis Vipers juhtimas. Ja taas Litter sügavale. Kolossov seal vahel. Aga jällegi jah, mõlemad poolt tegelikult väga selline võrdne mäng. Just kui ja siis korraks üks selline väike ära vajumine ja kohe on sealt ka see vastus nii-öelda või karistus olemas. Ja taas oli antud hästi siit praegu Maarekult ära võtta sööti, seal oli Eerik olemas, aga Litter tuli seal kuidagi ikkagi veel Kolossovi põrkast välja. Filipenko viskele veel, rikošet mööda. Ja Litter jätkuvalt Vipersil. Nüüd juba vihastas seal noormeid veedi ja läks sinna kõva keha panema. Ja tuleb Litter siit välja ja läheb pikaks ka. Narva siit siis vahetada ei saa. Nii et jah. Ohtlikud on siin need vahepealsed ära vajumised ja sellised ristisöödud, mis siit läbi tulevad ja ollakse tegelikult mõlemale poole võrdlemisi nii-öelda kavalad nende peale ära jooksma ja neid momente otsitakse ja on see natukene sellise kohe nagu võibolla mängimise stiil, et neid üks nulli peal neid momente sinna ette ikka aegajalt otsitakse. Kuchinski, Litter keskele ja sealt saab veel viskele, Borodajev aga viskab mööda. Ja tsooni viga ei, siit siis hoopis Kuchinskele 2 minutit. Ja võtab selle siis toorutsemise eest. Ja Narval siis jällegi 4 minutit siin kolmandiku lõpuni ja sellest siis 2.5 võimalik siis mängida üle kaalu. Ära ütlemata hea võimalus Viik taas jalule seada. Aga vaatame siin Borovikov kaitses seal täna Vipersist mängimas, muidu ikka mõned mängud siin ründes kaasa teinud. Aga ei tule Litter tsoonist välja ja Narva saab siin nüüd rahulikult positsioonid sisse võtta. Titov. Ilin keskel täitsa üksi keerab, vaatab ja viskab, aga on ka väravas nii kõva vend vastas nagu Ostapchuk, kes jääb lausub püsti seisma ja tõrjub selle Litteri, kui ma nüüd ei eksi. Ja. Nii ja siit siis taas, vaatame, Litter välja ei tule, saab Narva kohe ülekaaluga jätkata, Vassiljev. Taga postis on Titov seal noolimas, tagant veel läbi Bogdanov, Ilin ja siit ühe puutega lööb mööda, tundub, et seal oli midagi vahel ka. Kerge rikošet kellelgi, aga hästi oli mängitud see löögi positsioon siit Vassiljev Litriga. Titov ja tuleb sealt täie lauluga taas vajutama Bogdanov. Ikka väga vihaselt tahetakse seda Litrit sinna väravasse lüüa. Vaatame uuesti Toff, no aeglaseks jääb, sööta ei ole. Litteri liigu Ilin, nüüd võimalus Bogdanov ja läheb sealt taas 2 meest pülili. Tuleb veel läbi kõrvale ja ei lööda kõrvalt ära. Ei lööda kõrvalt ära, uuesti Bogdanov, nüüd on jälle aega. 40 sekundit on ülekaalu jäänud. Titov. Vaatame, Bogdanov uuesti Litter välja, Ilin risti. Ja otsitakse nüüd ja Ilin keskele saab selle viimase söödu ja ei suuda sealt taas ära panna, ostab Tšuk ilusasti ees. Ja püüab taas nabaga selle Litri kinni seal, vaatame kordust ka. Ja siin hästi käis see Litter, väga hästi käis see Litter praegu Narval.
Ja vaatame siit siis jätkub veel, see on Narva ülekaal, pole kordagi praegu Vipers litrit soonist välja saanud, Rabotinski 20 sekund ülekaalu jäänud siis ka, Kirillov. Taas rahulikult mängitakse ära väiska, tegelikult kedagi ei ole, Miinin seal tuigub. Ja nüüd Nevzorov viskab siit Filipenkole vastas selga tundub või taguotsa vähemalt. Nevzorov uuesti. Ja hoitsib sealt risti seda, aga ei, ja Stepanov paneb siit selle välja, aga pikaks ei lähe, siis Kolossov on vastas. Ja taas juba pikk sööd sealt alt, Rabotinski. Kirillovile hästi porte põrkist ette, Antonovi vastu jääb praegu sellest litrist ilma. Ja saab välja litri sügavale. Jäi sinna kahe mängija vahel juba lõksu, aga sai ja siit paneb tegelikult praegu pika hoopis Narva. Ja ise nüüd vahetada ei saa. Aga minut 30 ja ei löön Narva ära siit praegu. Enda võimalust seda ülekaalu istuti terves ja aegselt soonis. Ja ei tuld seda ühte lööki, mis oleks võinud sealt siis selle varava üle mängida. Nii et Vipersi poole pealt siis igati hästi mängitud vähemus. Aga minut 20 veel siin kellal enam vähem esimese lõpuni. 2-1 jätkuvalt Bogdanov litriga mahub, tsooni mahub. Aga annab vale söödu ja litrat teise poolt välja juba. Ja nüüd siin veel viimased vahetused. Jilin keskelt näitab, et läheb tegema, aga tõmbab hoopis täiesti nagu nuga võisse sealt läbi. Bogdanov veel viskele. Tõrjub ostab Tšuk selle. Oli hea viseselt tõesti. Näha, kuidas ja kui kiiret see sealt tuli. Brandis nüüd litriga 50 sekundit veel jäänud. Ja nüüd on aega rahulikult veel viivitatakse lihtsalt siin neid sekundid tegelikult. Sest täna on võit ja täna on tähtis just võit kõige rohkem, nii et iga sekund, mida Vipers siin praegu juhib, saab ta nautida. Või siis ka vajadusel siin natukene seda aega parajaks teha. Aga taas rünnakul Kolentšukov hästi tõmbab läbi, tõmbab veel Nevzorovist ennast mööda, läheb ka viskele ja seal Kolossov peab tõrjuma. Kontseus jääb litrist ilma, Kolentšukov veel aitab ja saavad kätte selle Kontseus. Ja saab Ilja sealt litri kätte, aga tsoonis see veel välja ei tule. Ja siia lõppes, siia pusimisse see esimene kolmandik lõppes. Aga 2-1 on Vipers sees, otsustavad kohtumist siin Tondirabas, kus siis võideldakse praegu viimase koha eest karika mängudel. Aga õige pea toome teieni mõned intervjuud taas teiega, kui on algamas teine kolmandik. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokkit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar.
Coolbet, aus ja eestimaine. Nii Rikko, esimene kolmandik läbi, täna väga tähtis mäng, mis tundub praegu valdavalt? Päris närviline esimene kolmandik oli, et... Saime selle esimese värava ju kiiresti löödud ja see andis väikse siukse tõmbe, et saame ja siuke närviline verjad juhtus. Jaa, tõesti, kiire algus, kohe mängu alguses 1-0 ja sealt ka tegelikult veel teine väga ilus värav sööduga läbi Stepanov ja lahendas ära, mida nüüd on vaja teha, et ära kesta Narva vastu need rasked minutid? Peab hoidma oma emotsioone ikkagi, et ja mängima nagu oma hokit, ei tohi karistuse võtta ja viskama peale ja loodame, et lendab sisse ja kõik. Täna Narva jaoks viimane mäng, on siin äkki sul mõni selline eriline soov ka veel neile kaasa? Neile? Jah. No, mis soov? Head mängu lõppu. Jah, super. Aitäh ja edu sulle! Aitäh! Мы общаемся с игроком Нарвского клуба ПСК Александром Титовым. Александр, понятно, что результатом первого периода нельзя быть довольным. Наверняка настроение у вас сейчас в команде не очень. Что не получилось из того, что вы планировали? В чем ошибки основные? Да, где-то индивидуальные ошибки, вот и все. То есть кто-то не точно дал, вот и все. Как бы. То есть ничего такого. Вы очень много бросаете поворотом, я имею в виду вообще в целом команду, практически с любой позиции. Это такая тактика? Да, это тренерская установка, с любых позиций побросать побольше. Не совсем вы уверены в вратаре Вайперс? Ну, возможно, да, на тех матчах он как бы не особо себя показал. Как в целом настроение команды? Ну, боевое, должны сейчас добавлять. Вы один из самых возрастных игроков в команде. В чем вы черпаете мотивацию для продолжения игры? Не знаю, пока есть желание, вот и все. Насколько долго у вас еще есть желание? Ну, я думаю, может, сезончик еще покатаюсь. Как вы думаете, качество молодых игроков, которые выпускают ваша школа, оно удовлетворительно? Ну, за последние годы все-таки как бы падает немножко качество. То есть хотелось бы побольше получать более высококлассных игроков в свою команду? И побольше. Ясно.
Мы желаем вам удачи, желаем хорошего продолжения этого матча. Всего хорошего. Спасибо. Спасибо.
Coolbet. Aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab. Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tere tulemast tagasi, teine kolmandik tondirevas on kohe-kohe algamas HC Vipers siis Narva BSK-d võõrustamas on ja täna siis tegu väga tähtsa mänguga Eesti meistrivõistlustel ja Coolbet Hockey liigas, kus mõlemad võistkonnad siin täna siis neljanda koha nimel võitlevad tänase mängu kaota ja siis jah, paraku Eesti meistrivõistlustel viiendaks ehk viimaseks jääb. Täna tabeli seis täpselt selline on ja oli veel plaanis ka sel nädala vahetusel siis kaks kohtumist, mida seekord siis pidada ei saanud ja jäid need ootama oma aega järgmisel nädalal, kui mängime siin samas HC Vipers HC Panther ja laupäeval siis enne seda mängib HC Panther Kohtla-Järvel HC Everestiga, mis on siis ühtlasi ka hõbeda mäng Eesti meistrivõistlustel. Võtab sealt siis võitja endale kõrgema koha üldkokkuvõttes ja saab sealt selle kõrgema autasu. Aga vaatame siin ka mängu juba esimene minut kohe ka juba läbi saamas siin liiga hullu veel ei olnud, aga hea sööt Antonovilt nüüd 2-1 ja läheb siit Filipenko ise viskama lahendama ja saab ka veel sealt Marek visata reboundist ja Eerik viskab siit mööda, aga uuesti Filipenko hea võimalus Vipersil oli siin praegu ja jätkuvalt ja juhitakse 2-1 seda mängu. Antonov liter taas väravale, Kolossov nüüd julgelt sinna järgi. Litrit ruttu väravale ja tuleb see ka, aga lendab mööda ja tuleb teiselt poolt välja. Borovikov siin vastas ja ülejäänud Vipers nüüd ruttu vahetab. Ja mahub sealt äärest veel Borovikov läbi. Kukutamist siin ei tule. Malushev liter äärest ülesse ja tuleb sealt välja Kirillovile see. Ja saab Rabotinski litri sügavale, aga ei saa jätkatud sealt praegu Kirillov. Kolentšukov juba siit litriga tõuseb. Tuleb äärest ülesse ja jääb siis seest ilma. Aga jah, esimene kolmandik ju mõnevõrra närviline siin oli ja võrdlemisiga ettevaatlik selline. Liikus liter tegelikult mõlema poole peal hästi ja suutis siit siis ju jah Vipers ette ära minna. Aga kindlasti ei ole see siin kõik veel läbi, nii et Narval siin, ma arvan, on kindlasti oma sõna veel öelda ja praegu väga efektselt Eerik Bocinak lahti viskab endale litrit zooni ja paneb sinna ise esimesena järgi. Filipenko ei saa siin litrit kätte. Ilin võitlus käib nurgas ja saab Antsevski sealt läbi tuldud, aga tuleb ka litrit zoonist välja siit. Ja nüüd rahulikult ka Antonov mängib jälle ja laseb siit Marek Bocinokil tulema hakata. Aga siit juba hästi Filipenko saab litrit zooni, paneb edasi, seal läheb Eerik järgi.
Ja ei saa Titov seal litrit kätte. Küll aga saab nüüd. Ja saab siit Kirilli linn litriga tsooni ise. Mahub äärjest läbi. Vend on ka juba lähedal olemas. Ja saab nüüd talle litri antud. Ilja linn. Litriga väravad läbi kukub ja siit tuleb ka karistus praegu. Tuleb siit Kulikovile praegu siis jah, kukutamise eest kaks. Ei tea, kas seal päris siis sai pihta või astus siin ise kepi peale, aga noh, ümber ta seal kukkus ja näeme korra seda kordus ka siin veel. Nii et Narval siis siin taas hea võimalus jälle eelmine ülekaal Narval suudeti terves aeg püsida vastased soonis litrit liigutada. Aga väravati tuld, siin siis järgmine võimalus, nüüd siin kohtulik veel manitseb. Lahti viskel olevaid mängijaid tundub ja võidab Narva lahti viskel Vassiljev. Ja nüüd on põnev ja nüüd on põnev, kas suudab siit Narva ära teha endal teise ja siia mängu tagasi tulla. Bogdanov kohe esimesega viskab posti, nii et keegi ei saa aru. Aga liter mängust Titov tagant läbi jälle uuesti Bogdanov keskele Ilin Vassiljev. Ai, nüüd eksib Vassiljev, Stepanov saab vahel ja litri saavad välja. Saavad litri välja, saab siin veel Putsinski. Litriga keskel siin trikke teha, enne kui Narva selle päris kätte saab. Ja kulusid siia praegu olulised sekundid, väga olulised sekundid. Ilin uuesti ja väga rahulikult jalutatakse üle väljaku ja tahetakse siia tsooni lihtsalt püsima tulla, nii-öelda püsima jääda. Bogdanov ei jää muud varianti litri tagant läbi, aga saavad litri kätte Narva mängijad. Titov, vabandust Vassiljev ikkagi. Nüüd Ilin Bogdanov ja hästi laseb praegu eest ära minna kaitsemängijal ja tema varjust vajutab Laiti ja posti põrkes selle sinna Vipersi värava võrku ja väga väga ilus värav siit Narvalt praegu ülekaalust 55 sekundit jäi siis kellale veel karistust Vipersil kui tuleb Narva tagasi siia ja seis on 2-2 vaatame kordus ka ja oli hästi mängitud see kannatlikult oli see praegu siin Bogdanovi poolt tehtud, vaatame veel ja näeme kui hästi tuleb kaitse, peab jääma ette sinna ja ette üles Lati põrkest sealt posti juurde vahendab ära selle Bogdanov ja 2-2 Ja saavad siit siis jah, Vassiljev ja Kirilli linn veel söödupunktid ka Bogdanovi väravale. Ja tuleb litter taas Narvatsoonist välja. Antonov kordab selle ülesse. Veljal nüüd oma poole peal siin aega on. Sööti ülesse ja taas tuleb hästi Vipers, aga ei saa siin praegu Marek litrit päris kepi labale pidama. Ja siit siis juba jätkuolukord vaatame. Robotinski saab äärest litri üles, aga mitte välja. Nüüd siis Kirillov miininile. Rabotinski keskelt oli hästi tulemas, aga ei saa ka tema litrit kätte täpselt nii nagu vaja oleks. Ja ei saa ka Rabotinski siin välja viskamisega hakkama ja litter taas sügaval välja uuesti. Ja nüüd oli seal vaba ruum värava ees ja uuesti antakse sinna kohe paaniliselt kohe. Aga nüüd rahustab Kulikov. Kontseus. Ja käib siin kõva seletamine. Narva saab nüüd vahetada. Jõutakse kaitsesse jälle. Stepanov Malšovi vastu. Ja siit nüüd Kulikovile sööd tuleb, aga tuleb jalgadesse. Velja vahel. Vabandust välja. Narva mängija. Olenčukov nurgast Kontseusega läbi, jääb Kontseus litrist ilma. Stepanov mahub sealt keskelt läbi ja liiter uuesti nurka. Aga siin Narva nüüd saab ise selle hoopis ja välja. Litriga tsooni vise ka veel, aga see jõuab vaibu väravani ja paneb Ostapchuk selle kinni.
Aga jah, võrdlemisi hea mäng ikkagi, et ka 5-5 vastu tegelikult siin neid momente leitakse ja üritatakse leida. Ja ei saa ka kumbki pool siin kaitses nagu pead või nii-öelda jalga sirgeks lasta, et on ohtlikud need rünnakud siin ikka. Ja on ka täna olulist rolli tegelikult mänginud juba väravavahid, kes on siin mõnegi olulise momendi ära toonud. Ja siin Narval taas siis võimalus oma poole pealt tulema hakata Ilin. Ja saab hästi antud vennale keskele Bogdanov litrika tsooni. Uuesti Kirilli Linn liter taas sügaval, aga ei lähe läbi. Aga võetakse siit see vahelt ära veel ja vaatame siin. Annab Ilja Ilin praegu hästi risti sealt väravaist läbi ja Bogdanov ei saa seal hästi pihta. Ja tultse mida jääd ka vist tundub. Ja tuli sealt natukene õhust ja lendab sealt siis hoopis kaitsevõrku. Ja siin täitsa üle ta lendab ja ära kaob see litter ja tulebki siis kesksoonist lahti vise. Ja nüüd siis jällegi Narvale oma poole pealt taas võimalus tulema hakata. Pika sõõduga lahendatakse siia keskele praegu. Ei taha Narva esimene kolmik tundub liiga palju sinna alla minna vastu sellele. Vahetakse siit ülevalt lihtsamini sooni saada. Aga siit Vipers teeb täpne sööd, Filipenko pikka ei tule. Antsevski seal litriga. Ei ole anda kuhugi ja lõpuks siis leiab ikkagi Linni sealt tohuva pohust. Aga siit Bogdanov. No, ei mahub siit keskelt ikkagi läbi ja litriga sügavale Antonovi vastu. Kukub seal ja jääb ka litrist ilma. Marek ka siin Malushev vastas. Ja taas Ilja Ilin toob praegu litri tsooni joone pealt ära. Veel jätkuvalt litter sügaval. Malushev litter väravani ei jõua, lendab nurka, seal Ilin olemas. Titov tagant. Aga selle ostab Tšuk tõrjub. Vaatame uuesti veel Ilin. Vise ei tule välja ja tuleb ka litter tsoonist välja. Erik Pocinok seal ilusasti ees, velja siin litrini ei ulatu, aga ikkagi liigub tagasi ja saab selle. Ja saab ka Vipers ära vahetada, otsitakse ka juba seda pikka sõtu sinna kesktsooni. Selle asemel, et siia alla appi tulla, aga õnnestub praegu Kontseus, saab seal tsooni. Ja tahab keskelt ilusasti läbi tulla, aga seal juba kepid ees ja ei mahuda. Ja tuleb ka litter omakorda siit nüüd siis tsoonist välja Borovikov. Brandis. Ja pikk siit tuleb ja tuleb, jah. Borovikovi sööd siin ja lõpuks jäi adressaadita ja läks mööda serva lihtsalt pikaks. Siin nüüd taas pikka ei tule, Kontseus esimesena kohal. Läheb seal litrist veel ilma. Siit nüüd ette saab antud välja selle söödu. Vassiljev uuesti äärde. Välja. Uuesti Kontseus tsooni ei ole. Saab veel äärest läbi seal. Igas saab ka söödu antud nüüd. Kaks mängijat on seal Oolega kanul on. Ja tahab veel ise siit minna viskele. Saab ka, aga viskab mööda. Stepanov litter teise äärde Kolentšukovile. On vähe neid sööta. Peab litri liikuma saama. Siis tekivad võimalused. Kolentšukov ei mahu sealt vahelt läbi ja tõmbab siit nüüd ta siis hoopis... Vaatame kohe number, kas on meil number 22 Malovanenko, kes siit praegu siis jah ka kukutamise eest kaks saab ja siit siis omakorda võimalus Vipersile üle kaalu mängida. Pool mängu enam-vähem läbi ka, jätkuvalt siis 2-2.
ja taas omakorda siis äärmiselt väärtuslikud minutid nüüd Narval vaja ära seista ja omakorda Vipersil siis siit ruttu juhtima minna, aga tuleb praegu litertsoonist välja ja juba sekundid kuluvad. Narval esimene viisik kui nii-öelda neliks siis jääl ka. Vipersil samamoodi. Antonov. Ja saab Antu Pocinokile äärde selle sööda, nüüd on juba positsioonid sees ka. Erik Pocinok. Antonov. Uuesti Erik. Ja viskab sealt esimesse mängisse Antševskisse. Kavalalt tuli läsi Antševski ennast sealt alla ja tuli vastu. Vaatame Filipenko visti sööd siit. Erikul võimalus visata ei viska. Kannatlikult veel. Antonov jällegi tagant läbi. Uuesti Erik ja nüüd taas viskab esimesse, Antševski lihtsalt seisab ees ja leia sealt praegu seda jätku, mida vaja oleks. Aga vahetab Vipers, vahetab Narva ka siin ühe kaupa. Ja saab nüüd Brandis tulla. Ja saab siit veel Antševski Borovikovile keha panna ja see sisse vise ebaõnnestub, nii et liter uuesti välja. Aga ainult siis juba jaa ka 35 sekundit veel alles jäänud kella peale. Kolantšukov nüüd esimesest mööda Brandis hästi tsooni. Kolantšukov taga ei ole kaitse, kellega saaks läbi mängida. Uuesti Brandis. Kontseus. Ja oli olemas seal taga posti Stepanov, kes seda sööta ootas, aga seal ka ikkagi Antševski kepp viimasel hetkel vahel. Brandis võtter välja ei tule uuesti Kolantšukov. 10 sekundit veel jäänud. Ja siit ühe puutega läheb lahendama praegu Kontseus, aga tundub, et lööb selle kas ka kaitse võrku või kus see nüüd saab põrkab, aga sisse ta igatahes seda ei löö. Ja 3 sekundit jäi veel siia siis Narval karistust istuda. Nii et saavad siit vähemalt siis lahti viskel veel võimaluse ülekaalu realiseerida. Ja Vipersi mängijad. Ka siit Nevzorov äärest läbi, aga vilistab siit praegu siis väljale kohtunik tsooni. Ja ju siis nii oli. Näeme korda kordus ka. Ja no nibi nabin, jah, seal võis see tagumine jalgteetse joone peal olla. Võis see tagumine jalgteetse joone peal olla ja tegelikult tegi ka Nevzorov selle risti liikumise enne tsooni joont, nii nagu seda tegelikult ei soovitata teha, sest see võib tekitada mängijast segadust ja siis sealt need tsoonid jääda lihtsalt tekima. Tuleb siia Kulikov veel keha panema, aga paneb Vassiljev rahulikult litri sügavale. Ja taas väga kindlalt ja rahulikult tahetakse siin neid üles tulekuid mängida ja just mängitakse seda osa väga enese kindlalt, kus mängitakse litriga ja saab praegu siit praegu hästi Marek Pocinok litriga tsooni teeb kahele mängijalist jalga vahelt ära ja koos venna abiga tsooni saavad. Vaatame Filipenko. Ei jää litrist ilma, jätkuvalt litri üritab anda väravaid ja ka ebaõnnestub. Erik. Vabandus Marek ja nüüd Erik, aga liter rendab nurka ja siit ei õnnestu klaarida, ei õnnestu. Ja siit nüüd Erik. Ja taas üritas kavalalt minna, kes sinna taha posti peale otsima, aga endas see liter saab poole meetri jagu mööda. Filipenko ja Erik Pocinok jagavad nüüd selle kahe peal ära. Marek uuesti edasi, Filipenko seda kätte ei saa, aga on Antonov olemas. Saab Antonov selle ja liter väravest ohtlikult läbi, aga ka mitte liiga ohtlikult. Vassiljev siin klaarib, aga Antonov on kesksoonis vastas ja nüüd on selline väike korra peata olek, ei tea mida teha, kas vahetada või tagant läbi mängida. Ja ei õnnestu ka praegu siin Suubovil tagant klaarida. Tuleb mängiv treener Ilja Ilin kaitsesse appi juba, siin mängib vennaga kahe peale pooleks ja saab Bogdanov litterga tsooni. Ja
võttas sealt väravaht juba seda söötu värava ette. Andjevski võttele värava taha. Ja siit nüüd Kontseusel võimalus tõusta. Andjevskist mööda. Kolentšukov on ka olemas, läheb nüüd lööma ja lööb siit rikošetiga. Mitu 10 meetrit üle. Aga jätkuvalt jah, selline väga nii-öelda kindla peale siin neid momente lahendada tahetakse ja seda enam saavad olulised olema just need visked ja palju neid teha suudetakse. Sest mõnevõrra ütlen mina, et Narva mäng praegu siin väheste pealevisetega on olnud. Titov siin nüüd pudistab ja kukub lihtsalt maha. Litter kiive ka veel peas pahu pidi ja aru ei saa üldse, mis toimub. Litter käes Narva tsoonis, Kolosso väärast ülesse. Ja siin praegu noor mängija lükkab Bogdanovi väga lihtsalt ümber. Ei oodanta seda. Kulikov, Litter taas sügavale, Putšinski sinna järgi. Bogdanov saab teise äärde, ei linnile Litter toodud. Ja siin nüüd hästi jällegi kaitsed vahel. Kulikov, ei mahu, tahab sealt kaotab Litri ära. Filippov, nüüd on jälle keeruline kõik mängijad siin ühes ära seis ja saab siit praegu poorte põrkest Litriga vastu vahtimist. Andjevski. Ja tuleb ka ise jää pealt ära. Paneb siin veel, ostab Tšuk Litri kinni, aga Andjevski siin jah tundub veri lahti. Ebaõnnetult täiesti seal Porte äärest, see Litter Porte alt sellest kollast äärest põrkes ülesse. Ja täpselt alla pidurdanud sinna näoga, sinna alla pidurdanud Andjevskile siis tundub vastu vahtimist. Nii, aga siin me peakohtunud korra peavad nõu. Ja praegu ega ei teagi, mille üle siin nõu peetakse. Aga ühteis siin arutatakse ja saab siit siis Vipers veel karistuse. Saab siit siis veel Vipers karistuse ja kõrge kepiga mängimise eest. Vaatame, kes siin seda istuma läheb. Aga jällegi siis jah, et siin taas tulemas väga olulised hetked sellepärast, et 5 minutit siin kõigest teise kolmandiku lõpuni. Nüüd karistus ka Vipers vähemuses. Ja tuleb ka peatreener Samjonov siia veel korralduse andma. Ja üks mängija siis just tavaliselt vist väljakult orijates peab sinna karistust andma minema, kui on nagu võistkondliku karistusega. Läheb siit Putšinski siis seda karistust kandma. Ja Narval siis jällegi, omakorda nüüd jällegi hea võimalus ja esimene viisik jääl ka Vennadi Linni, Titov, Bogdanov ja Vassiljev. Ja eelmine ülekaal siin ära lahendati, nii et vaatame, kuidas siis seekord Vassiljev. Ja saab sealt keskelt kohe praegu tegelikult Ilja Linn lööma. Ja tegi ta ju ka eelmises mängus, kui me eksi Pantrite vastu sealt keskelt 2 tükki. Nii et igatahes ohtlik ta seal on ja olta oluline täiendus Narvale siin praegu
on just hooaja teises pooles. Ja ei võida, aga ikkagi lõpuks võidab Narva siit selle lahti viska. Titov ja juba on ka positsioonid sees siin. Vassiljev. Bogdanov siit ühega lööma, aga selle ka praegu ostab Tšuk. Kerge käeliselt pigem püüab. Natuke eks Eba õnnestus ka see vise, aga... Nii. Aa, tundub mulle, et kella pealt praegu vaadatuna, et kas on kellale läinud siin praegu hea allis vale karistusaeg. Aga saame näha. Meil praegu ülekandel siis 2-minuutiline karistus. Siin ja lendab Litter posti. Ilini viskes sealt ja vaata, kas tuleb välja. Ja tuleb välja siit see Litter ja lendas posti see sinna taha ja ei õnnestunud. Ilja Ilini seda varavaisku praegu sealt reboundist ära lüüa. Päris õige mitmes post juba ka siin täna siis mängus Narvale. Ilin siin ka jalad maas. Tahab Litriga tsooni saada. Ei õnnestu ja vaatame siit nüüd Porodajev ei saa seda kätte Bogdanovi käest. Ja paneb Bogdanov umbes selle teisele poole ja nüüd kuluvad sekundid. Vaatame siit Porovikov Litri pikaks kohe. Oleks olnud tegelikult aega ilmselt siin mõned sekundid veel ära kulutada, aga Narva siit uuesti. Taas samamoodi Vassiljev jätab sinna keskele. Ja lendab siit Litter kaitse võrku. Ei saa Narva siin tsooni tuldud. Ja paneb ka teise viisiku jääle. Vahetab ka Vipers oma kaitsed veel välja. Aa, või oli siis siin jah, õigemini tegu 2+2 karistusega. Ja selle pärast siit siis tuleb ühti kokku tegelikult Vipers selle 4 minutit mängida vähemuses. Ja siit siis omakorda karistus nüüd ka Narvale. Kepiga tõmbamise eest saab Kirillov siit 2. Nii et nüüd siis ongi niimoodi, et 26 sekundit jääb veel siis lõpuks Narvale veel ülekaalu, kui see karistus siin Narval endal lõpeb. Nii et rohkem kui, no ütleme 2 minutit, siis saab praegu mängida siin 4-4 vastu. Malushev teeb väga julgelt praegu seal Kolentšukovile värava põrkest ära. Ja vaatame siit Nevzorov juba hooga. Ääres sisse Litter ette. Ja on olemas seal ka Malushev, kes seda noolima tuli sinna värava ette, aga seal ta ikkagi kepid vahel ja ei läinud see sööd päris kohal, aga jätkuvalt Nemzorov. Litter sügavale, Malushev ei ulata, Miinin. Litter värava ette, Malovanenko, Litter värava taha. Miinin siin sõidetakse kontseuse poolt ära, aga jääb Litru peremeheks. Kolentšukov appi tuld, Malovanenko nüüd värava taha. Ise läbi veel Malushev ja ikka mängib Narva veel Litriga, nüüd on vaja söötu välja anda ja siit Miinil lööb mööda Nevzorov. Ja hästi siin ka praegu Nevzorov Litrit hoiab, paneb Miinil selle sügavale ja läheb vahetusse. Malushev praegu varastab siin Porovikovi tagant Litri, nii et ei saa teine mees arugi. Ilin viskele ei lähe, otsib veel söötu. Nüüd on vaja anda, kuhugi ei ole anda. Vennale. Ja nüüd on pika söödu, kui Narva siin saab natuke liigutada Litrit. Vipers pole juba kõik aega Litrit saanud. Titov. Bogdanov Nevzorovile. Vabandust, Ilin. Bogdanov pole jääl. Titov nüüd. Ja leiab Narva praegu neid liine siin ja hoitakse väga veenvalt seda Litrit.
olen Tšikovil usunud, isu on juba usutamisest täis seal ja tahaks ka selle litriga mängida, aga vaatame siit, Ilin läheb lööma ja lööb üle. Lööb üle ja Narva nüüd siis siin veel 20 sekundit ülekaalu, Ilin. Nüüd on olemas tagapostis Bogdanov ja viskab ise ära ette nurka siia praegu. Nii et ei saa ka keegi aru ja kerge samm seal soonioone peal kõrvale ja tugev randmev ise ühe jala pealt sinna ette nurka viib praegu Narva siit 3-2 ette. Ja näeme korra kordus ka siis veel, siin on esimene löök mööda. Ja siit näeme ja hästi viskab sealt praegu mängija alt ja joodab ka Ostapchuk enam seda ilmselt. Mõtles juba, et peab liikuma edasi sealt, aga siit jah see esimene löök, mida nägi, mis kõndas effektselt sinna kaamerasse ka. Aga siit siis Narva juhtima läinud praegu. Ja sisuliselt tähendab see tänane mäng ka meil seda, et kui Narva peaks kaotama, siis ongi nende hooaeg läbi, sest tegu on ka nende jaoks viimase mänguga Eesti meistrivõistlustel. Aga kui Vipers peaks kaotama, siis neil on veel üks mäng Pantrite ja kodus pidamata. Aga sellest hoolimata tänase mängu võitja omavahelis arvestus võtab selle koha siin ja vaatame Miinin veel ja ei suuda ära lahendatud praegu siin Narva. Hästi mindi 3-1 vastu. Oli väga ohtlik olukord. Aga vaatame siit, juba saab tulla Erik Pocinok. Mis läheb viskele, läheb ja ette posti proovib, aga selle Kolosov tõrjub. Mängitakse litrist lahti Labotinski. Liter välja Antonov Kirillovi vastu ja saab hakkama Antonov. Nüüd on aega Kulikov ja saab Vipers uuesti rahulikult tulema hakata. Aga jah, et Vipersil, kui Vipers peaks kaotama, siis Vipersil oli üks mäng põhiooaega ees küll, aga siis ei seisaks ees playoffi ehk karikavõistluse. Nii et juhul kui jah, siin ütleme, et Narva siis tõesti täna kaotab, siis on nende hooaeg täielikult läbi. Kui aga võidavad, on võimalus veel karikamängudes karikavõitjaks tulla. Aga vaatame siit, Kolenčukov taab ka keskelt läbi mahtuda ja mahub ka ja veel kukkumisega saab isegi selle litri kätte. Kontseus. Holostov. Litter jõuab nurka lõpuks sinna ja lõpab ka siia teine kolmandik ja tuleb ka siit veel karistus. Tuleb ka siit veel karistus, tundub Narvale vä. Ja nii ta ühesõnaga on. Esimese kolmandiku võitis Vipers 2-1, teise kolmandiku Narva 2-0, 3-2 siit. Teine kolmandik läbi ja oleme siis taas tagasi, kui kolmas kolmandik juba algab. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokkit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet. Aus ja eestimaine.
No nii, teine kolmandik läbi, Narva läks praegu 3-2 juhtima. Mis teine kolmandik toimus? No, natukene läksime, rohkem mängisime tagasi, et pidime rohkem mängida edasi ja rohkem visata. Et ja mida karistust ei pidi võtma. Ja karistused jah, see on ohtlik, kui Narva suutis ühe ülekaalu ära visata. Nüüd kolmas kolmandik, kõik on nagu lahti veel, aga kõik on ka vaja veel ära teha. Mis on kolmandal kolmandikul nüüd kõige tähtsam? Lööma palju väravaid ja võita mängu, see on kõige tähtsam. Selge, soovin edu tänaseks mänguks. Aitäh! Итак, мы общаемся с игроком нарской команды Александром Роботинским. Александр, скажите, первый период проиграли 1-2, после этого периода ведете в плюс 1. Что удалось изменить в положительную сторону? Ну, что могу сказать? Это чуть-чуть дисциплина у нас, как всегда, чуть хромает, да? Тем более игра за плей-офф. Все равно у нас мандраж тоже, как бы, боялись совершить ошибки, а сейчас потихонечку уже, ну, свою игру поймали. Вроде... Чувствуется этот нерв. Да, конечно, да? Конечно. Как бы не было, все равно напрягает это то, что мы можем в плей-офф не попасть. Ну, у вас прям серия, да, из поражений было. 5 поражений подряд. Наверное, тяжело сейчас очень... команде. И максимально мотивирована команда, наверное, победа. Очень тяжело, да, да, да. Психологически как бы не справиться. То одного игрока нет, то второго, то третьего. Вроде бы все не собрали по максимуму, но вот и все равно какой-то мандраж чувствуется. Но думаю, сейчас в третьем периоде должно быть полегче. Разыграемся, как бы пойдет еще. Вы самый возрастной игрок команды. В чем вы находите мотивацию продолжать играть? И насколько долго вы еще собираетесь продолжать играть? Ну, не знаю, пока кайфую от этого, не знаю. Там как тренер, руководство команды решит. Если скажут играть, будем играть. Пока вроде здоровье позволяет. Главное, чтобы травм не было. Да, да, а вот это самое главное. Да, это... А так вроде бы готов, тренируемся утром, вечером. Спасибо вам большое, мы вам желаем удачного третьего периода. Спасибо. И всего хорошего. Все, спасибо большое. Думаю, мы выиграем. Удачи. Спасибо.
Coolbet, aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere tulemas tagasi. Kolmas kolmandik meil algamas siis siin ülipõnevas mängus. Vipers siis kodus siin hetkel Narva vastu 3-2 taga. Võitja võtab siin siis mängust koha Eesti karikavõistlustel nelja parema hulgas. Ja kaotaja peab täna leppima siin siis Eesti meistrivõistluste Coolbet Hockey liiga viimase koha ehk viienda kohaga. Tänavusel hooajal, aga vaatame siin ja tuli siin ju lõppu veel siis teisel kolmandikul Narvare karistus. Ja välja seda kandma läks. Vaatame siit Brandis ja Visel ja tõrjub praegu kepi otsaga selle Kolossov ja saab siit praegu uue karistuse Narva teed. Nüüd tuleb litter ära ja tuleb ka väravaht välja. Ja siit siis praegu karistus nüüd Narvale veel juurde. Milline ime hea võimalus Vipersile 5-3 vastu siin seda praegu pooldes minutit on aega lahendada. Ja samuti nii-öelda nagu Narva siis varemgi siia mängu tagasi tulla. Ühte väravat kõigest vaja siis taas Viik Jaol. Kontseus Ilini vastu lahti viske. Lõpuks ikka võidab siis ülekaaluga siit ära võetakse Brandis. Pacinokiga nurgast läbi. Porovikov ära vees Kulikovile. Kolentšukov. Ei tule see risti sööd väravaist läbi praegu. Nii nagu oleks vaja olnud avavad sõita Pacinok vaid Kontseus seal nurgas. Kontseus uuesti. Näevad nad mõnevõrra sarnased seal kõik jääpeal välja. Ja siin praegu Titov väga lihtsalt vahel ei õnnestu. Kirillovil kepiga litrile pihti saada, oleks tekinud võimalus 1-1 vastu minna. Kolentšukov nüüd juba, litriga saavad ikkagi zooni. Porovikov läheb väravale, värav tagant läbi. Pacinok. 30 sekundit veel ülekaalu jäänud siin 5-3 vastu. Kulikov, visata oleks vaja, visata on vaja, viskeid on vähe olnud praegu. Kulikov, ei, see sööt ei ole täpne. Viter mängus, Brandis, värav tagant läbi Kolentšukovile. Ja no väga otsitakse seda risti ja siit Kulikov vajutab praegu mööda.
Brandis ja tuleb ka siit üks mängija kohe välja. Kolentšukov. Kulikov nüüd ja värav. Ja lööb Kulikov siit praegu ära. Täpselt kui oli karistus lõppenud. Ja saab sellega ühtesiga, siis tundub mulle praegu teine mängija sealt karistus mingi pealt samuti välja. Nii et jätkame siit siis juba jah 5-5 vastu, aga teeb siit praegu Kulikov ära selle, millega ta esimene kord sealt korralikult mööda vajutas. Aga vaatame siit uuesti. Sööt alt üles ja ilus hästi sinna taha posti äärde. Siin värava teeb. Ja korra veel korduses siis siit saavad siit. Ja saavad siit jah siit Brandis ja Kolentšukov ka veel söödupunktid, aga vaatame siit Nevzorov jookseb ära ja veab ka viskele ja ostab Tšuk taas vanakooli mehena siit püsti jala pealt selle tõrje teeb ja püüab selle kinni, oli valmis ka muidugi kohe edasi mängima, aga kõlas juba siis ka kohtuniku vile. Nii et taas viik on meil siin 3-3 siis ja kõik on veel lahtine, kes siin mis koha veel täna eestikatel võtab. Ja siin saab praegu hea keha seal miinin. Aga liter lahti ja nüüd uuesti võimalik siis Vipersil tõusta. Kulikov nüüd on auru täis, lõi lust ühe ära, vaatan Bordaev võtab keskele. Ei õnnestu visata Filippov liter sügavale, aga natukene umbes ja Malushev tõuseb tsooni, läheb peal äärest läbi, mahub väike mängija. Ja viidab ka praegu seal olulisti sekundeid, saavad oma mehed praegu vahetada. Kulikov seal päris hästi on ära sidunud ja saab ka Vipersil liitri Holostov äärest ülesse. Siin nii linn vahel, aga tuleb ikkagi liiter läbi, Borodajev teisele poole ka juba jõudmas. Ja saab siis Iljai linn sealt liitri kätte. Uuesti Vipersil siit väike vahelt õige võimalus rünnata, Borovikov vise, aga selle Kolossov püüab. Hästi oldi seal peal praegu ja korraks tekkis Narval võimalus tulema saada, aga ikkagi oli seal kontsejus, kui ma ei eksi piisavalt lähedal, et korra tasakaalust välja viia ja said selle litriselt kätte ja siit veel kiiresti viskele ja siit siis nüüd see lahti vise. Titov saab Stepanovis seal praegu hästi petetud. Aga nüüd oleks jah juba vaja söötu kõrvale, et mängu edasi viia. Kukub siin Bogdanov. Borovikov äärest läbi. Antševski on endale vahepeal võre ette saanud. Teise perioodi järgselt ja sai siin korraliku tabamuse ju vastu nägu enne litriga. Aga vaatame, litri välja tule Kolentšukov. Veel hea sööt kontseusele sinna värav kõrvale. Aga seal Titov vahel. Ilin siin nüüd omakorda ja saab Narva korra litri kätte. Aga kaotavad ka selle kohe Kolentšukov taas survet peale panemas ja hästi petab praegu ennast äärest mööda. Ja liter vära võtta, seal on kontsejus nüüd ja võimalus siin vajutada Antonovile, aga lendab see liter keppi pealt üle. Oli hästi mängitud see praegu tõesti ja vaatame siit suuke liblikas sööt ja tõmbab veel. Ja oi, kui lähedal oli praegu Marek Bocinok, et siin ka. Jäi ainult panemata, siis saab väravahe kõrvalt mööda jääd see liter väravasse. Ilin Kirill. Siit äärest läbi ikkagi ei mahu, kukub ja kaotub litri. Filipenko juba jälle tõusmas. Ja on praegu Viper siin lähedal olnud ja vaatame siit taas. Hea jätmine Filipenko 1-0 peale läbi ja palun väga lahendab praegu Filipenko siin selle ära. Kui Narva jääb korraks peata kaitses ja keskel väikse jätmisega on tee väravaga täitsa valla ja Filipenko seda võimalust kasutamata ei jäta. Nii et 4-3 läheb praegu Viper siin ette. Ja on väikse sammu, kuid olulise sammu siin karikavõistluste suunas edasi astunud ja näeme siin korra veel Filipenko väravat.
ja tõesti ilus värav, poisid seal kõik rahul ka on. Ja vaatame korra, siin koguneb ka peatreener, peakohtunik veel Vipersi pingi juures. Ja vaatame, mis siit siis veel. Ja ilusti, kes tõesti viskab sinna üles ristnurka, nii efekt seal praegu. Nii et Littere peab osa sinna väravasse hetkeks kinni Kolossovil. Ja saab ka väravavaht siit praegu söödu. Ja saab ka väravaht tundus siis praegu siit söödu. Ja kukub see Littere praegu üle kaitse klaasi ja... Ja jätkub mäng siis siit kesktsoonist. Ja väga oluline värav siin praegu Vipersile. Vaata, et võib-olla kõige olulisem sel hooajal üldse. No arval jällegi vaja siin nüüd vastus anda. Eelmine kolmandik küll võideti, aga siin seda kolmandiku ollakse juba 2-0 kaotamas. Litter taas nurka Stepanov jääb Litri peremeheks. Siis kaotab selle ja sealt käed ja tõuse. Kolossov paeb Litri edasi, Borovikov saab kinni tsooni. Ja Litri taas sügavale pandud. Subov. Rabotinski seda kätte ei saa ja tundub, et siit pikaks läheb. Ja siit siis jah, Narva praegu veel vahetada ka ei saa. Uuesti venna Pochinokid oma vahel läbi ja söödud jõuavad ka kohale, nüüd tagant välja Velja. Uuesti järjest läbi Marek läheb lööma, aga selle Kolossov püüab. Oli liiklust ka seal värava ees ja otsus visata igati õige. See kord õnnestus hea värava eel seal ette jääda. Jääme siit seda korda korduses ka veel. Ja nägi hea värava vaht seal seda löögimomenti ja oli valmis selleks. Aga Vipersil siit siis esimene jääl, Narval teine. Ja kui kavalalt üritas praegu seal teha Erik Pochinok väravahti üllatada esimesest postist. Aga on siin praegu Nevzorov vahel literaalda Vassiljevile, ei jõua tema, jõuab välja. Aga hästi on ka Nevzorov siin veel abis. Ja ikkagi lõpuks nüüd vaatame, võitlus kõva. Saab Vipers Litri, saavad tulema. Tagant läbi ikkagi ja rahustavad ja nüüd on jälle ju nende jaoks aega, nüüd on nende jaoks aega. Juhitakse seda mängu. Ja on Narva see, kellel tegelikult kiire on ja näeme jah, et siin päris kõrgel juba minnakse peale, ei püüa ka siit praegu Maalusega seda Litrit jalaga kinni, paneb Kolossov taas ette. Vassiljev seal juba olemas, Nevzorov veel hädaga oleks peaaegu saanud, aga Maalusev Litriga tsooni mahub. Saab ka keha, aga ei siin midagi määruste vastast ja juba tullakse teisele poole. Aga jällegi siin Malovanenko vahel, Litter sügavale. Nüüd on natukene selline lahti läinud see mäng, siin jookse viska mängumoodi. Ja saab ka siit veel Antševski visata, aga see Litter maandub mängijates. Ja saab Vipers nüüd lõpuks Litri tsoonist välja, aga lähevad kõik kohe korraga vahetusse, tundub. Nüüd Narva mängijad oma vahel ei suuda siin ära jagada, kaks venda oma vahel. Bogdanov tsoonis ja oli näha juba siin, et oli sees ja siit see tsoon tekis. Ja siin Kirill ja Ilja oma vahel jagasid ja siin Bogdanov juba mõlemad jalad tsoonis sees enne kui seal Litri saab.
Bundesliitriga. Stepanov paneb sügavale, aga seal ei ole praegu jätkajaid. Ja saab taas Vipers väga lihtsalt litri siin. Ja taas väga hea sõud Stepanovilt Kolentšukovile äärde ja nüüd läheb sealt Kolentšukovil ümber väravahi proovima, aga ei õnnestu. Borovikov liter sügaval uuesti Kolentšukov. On aeg, on ruumi, miinin hästi vastas. Liter veel sügavale. Ei mahu Stepanov mööda ja tuleb sealt Zubov appi. Saab keha veel Brandis. Ja ei tule ka liter tsoonist välja Kontseus, uuesti liter sügavale. Stepanov. Marek ja ei tule ka veel Brandis. Ja liter taas nurka. Seal Zubov paneb kohe ühega edasi, aga see tuleb Porte põrkes sinna värava ette hoopis. Kirillovini see ei päris ei jõuagi ja siit püüab Brandis selle käega maha. Ja vahetab ka Narva nüüd oma vahetused lõpuni. Ja oma Vipersil siis taas esimene peal. Erik mahub äärest mööda. Ja hästi mängib praegu kõik kolm mängijat enda küljest lahti. Väikese viraažiga. Ja tuleb liter äärest üles Vassiljev, saab selle välja, nüüd võimalus tekimas kolme vastu ja tsooni viga siin. Oli praegu Narval tegelikult hea võimalus minna, oleks ehkka löögile jõutud. Oi uue as siis oli Nevzorovi tagumine jalg ka juba joone peal samal hetkel kui Vassiljev sealt üle joone tuli. Aga siin siis jahki järgi tsooni viga ja ongi 10 minutit meil kellale jäänud, täpselt nii palju on Narval aega, et siia mängu tagasi tulla siit, aga vaatame praegu 2 minutit. Litrite mängija takistamise eest võtab meil Vipers ja võtab Filippov siit selle praegu, Gennadi Filippov. 2 minutit siis siin, kui on algamas just 10 kõige olulisemat minutit tänases mängus. Narvale siin siis ka jah väike kingitus taas üle kaalu näol. Vaatame, kas õnnestub ära lahendada. Jällegi esimene viisik jääl, kõige legendaarsemad mängijad. Kui siis Ravotinski välja arvata, kes siin vaheajal ka intervju andis. Aga Titov litriga vaatame, tuleb värava ette sinna, ostab Tšuk ikka püsti jalu ja palun väga! Tuleb ära siit see värav ja teeb Kirilli Linn seda, mida temalt oodatakse. Nii et viib ka siit siis väikse tehnilised tiplarused siin, aga Narva siia mängu ennast tagasi tuleb ja tuleb seda siia tagasi 20 sekundiga. 4-4 niimoodi lahendati see ülekaal siin praegu ja jätkuvalt kõik lahti ja kui me seda siia jätkame, pole ka välistatud, et näeme täna lisaaega või karistusviskeidki. Nevzorov liter äärest läbi teisele poole Kirillovile, saab kätte selle uuesti tagant läbi, Nevzorov nüüd ei ulatu. Borovikov klaarib edasi ja nüüd on võimalus tõusta. Stepanov Vassiljevi vastu, saab mööda ja oli seal tegelikult olemas Kontseus tagapostis, kes seda söötu otsis, aga jäi ka Vassiljevil jalg ette. Uuesti nüüd Malushev liter väravale, maandub värava taga. Ja liter taas välja ja vaatame tühi vee minna, Antševski ise väravale. Ja uuesti reboundi saab ise minna, aga viskab selle mööda. Liter väravale ja palun väga ei ole, ostab Tšuk väravas valmis ja praegu täiesti null nurgalt jalge alla. Jalge vahele
lahendab Kirilli linn ära kohe teise põhimõtteliselt pooleteist minutiga või lausa minutiga siin praegu kaks väravat ja uskumatu kuidas praegu ostab Tšukk jääb seal tähelepanu täitsa Aevile ja kuulame kellele tuleb ka sööt siit ja saabki Vladlen Antševski siit söödu punkti kirja Vot, nüüd võib vist öelda, et Narva seni siis võibolla kõige olulisema väravani sel hooajal viib Narva siit ette ja mahub siit Pochino keerik praegu läbi tagant kätt viskab veel mööda ja siin ka taas kepid vahel liter väravani ei jõua uuesti Marek vennaga liter värava tagant üritakse läbi mängida aga siin Titov vahel ja nüüd siin vaatame kas jätkub veel võimalust ja aega aga ei, liter välja ja vahetusse ja tuleb ka pikk ja Narva siin tegelikult vahetada nüüd ei saa ja nii on samamoodi oli ka kavalalt praegu mängiv treener Ilja Linn jää pealt ära minemas või soovis vahetusse saada aga kohtunikud siin seda niisama läbi ei lase Bogdanov tõstab litri välja ja saavad nüüd Narva mängijad siis vahetusse Vaipers siin nüüd ruttu vaja üles minna vaatame siit Polovikov liter äärest kätte ei saa meil Soorov ees ja siin korralik keha ja tegelikult ja lärmi tõsteti siin palju ja siit siis jah blokeerimise eest praegu Brandis kaks saab ja Narvale siit siis jällegi võimalus ülekaalu mängida nii et vesi nende veskitele ja üha raskemaks läheb praegu Vipers olukord siia mängu veel tagasi tulla sai siin siis Brandis litrite mängija takistamise eest kaks minutit aga vaatame siit Rabotinski läheb veel lööma Kirillov Narva ülekaal jätkuvalt Nevzorovil aega on Rabotinski läheb veel lööma lööb posti taas kord ja siit nüüd ostab Tšukk Nevzorovi tõrje päästab vaatame litri jätkuvalt värava taga Miinil seal kaotab selle, aga ei Rabotinski ka juba lähedal abis aga kas nüüd ei tule veel välja Nevzorov uuesti liter sügavale, Kulikov vahel ei saa kätte ja nüüd siis lõpuks tuleb see liter tsoonist välja ja oli praegu Vipers siin hädas ruttu pandiga värsked jalad jääle Narva samamoodi minuti jäägu veel siis ülekaalu jäänud ja Narva raske kahurvägi siis taas jääl Bogdanov esimene viisik Bogdanov litriga Vassiljeviga nüüd ei saa aru mida tahetakse teha ja kaotavad selle litri aga siit läheb mängu peale liter Kolossov on vastas ja ei olnud palju puudu et Marek Pochinok oleks võinud selliselt kätte saada aga siit tuleb juba Narva uuesti teisest äärest Titov ja saab litriga tsooni Ilin vaatame siit nüüd ja läheb ise sealt ära või alt tegema ei tee ära ja kas mahub siit äärest nüüd mööda Pochinok mahub ja nüüd on võimalus 2-2 vastu tulla 2-2 vastu siit tullakse ka ja Bogdanov jalge vahelt ära ei mahu aga sealt saab veel Marek viskele kui nopib Bogdanov jalgelt litri ja viskab selle praegu siis Vipersi jaoks ebaõnnetult sinna väravahile sülle ja oli võimalus tekivas küll aga vaatame siit siis veel 17 sekundit
17 sekundit veel ülekaalu. Ja saab ka Narva juba tulema, Kirillov äärest läbi. Miinin. Nüüd on aega ja nüüd on ka viies mängija Vipersil jääl. Brandis sealt välja sai. Miinin litriga. Kirilloviga praegu hästi omavahel mängiti, aga siit saab hoopis Porovikov tulema. Ja vaatame siit, hea sööt sai Kolentšukovile antud, aga ise kukub. Kolentšukov ka siin jääb litrist ikkagi lõpuks ilma. Miinin litrit välja ei saa. Ja saab Brandis ja litriga värava taha. Antonov. Ja väga oskuslikult tahtis ka praegu Kolentšukov värava ees väravail maski teha. Tegi selle jalaga veel sellise liigutuse, aga oli tahtis ta siis sealt värav uusuga pihta saada, aga selle Kolossov siit praegu püüdis ja hädasti on nüüd ja Vipersil vaja ju rünnakul efektiivne olla. Jätkuvalt ühega taga, litter taas väravale, aga läheb see mööda. Vaatame siit veel Kontseus. Litter välja, välja litter väravale suunamine, aga lendab see mööda. Ja saab Titov läärest litri üles, aga tuleb see ikkagi välja ja kaugel on juba välja üksi ja saab ka sealt selle litri kätte kohe. 4 minutit veel jäänud. 4 olulist minutit veel. Mõlema poole jaoks. Ja Titov litter tsooni. Ilin samuti veel. Aga ei, siin Antonov saab litriga pihta ja tuleb nüüd litri opetsoonist välja. Aga väga raske leida seda ruumi, et siit äärest läbi mahtuda ja sinna rünnakule jõuda ja taas litri juba siis Vipersi tsoonis. Aga nüüd ollakse seal jaol ja saab taas tulema hakata Marek. Äärest läbi, seal tuleb juba mängijad vastu. Aga litter jätkuvalt võitluses. Jätkuvalt litter lahti, nüüd tuleb välja. Jõuab Kulikov sinna vasta. Ja taas litter väravees lahti. Jõuab nüüd sealt vastu tulla. Soorov litrile ja saab selle, aga ja rahustab ka siin nüüd mängu maha. 3 minutit kella peal veel. Nüüd on kiire, nüüd on Vipersil kiire. Enam ei ole aega. Ja praegu väga raskelt üritab Narva siin välja mängida ja jääb ka litrist ilma. Taas taas on ruttu vaja minna rünnakule. Kolentšukov paneb litri sügavale Stepanovile jooksu peale. Saab Stepanov litri. Porovikov, nüüd on aega. Nüüd kerge kukutamine, aga käijad ei tõuse. Vaatame veel, Kolentšukov jätkuvalt litriga. Nüüd välja, ühega lööma ei lähe. Bogdanov siin tuli juba nagu väravavaht ees vastu. Ja saab klaaritud siin praegu Ilin, aga litter pikaks ei lähe. Litter pikaks ei lähe. Ja uuesti Vipersil võimalus tulla, 2 minutit on jäänud, vaatame siit Kontseus. Ei mahu Antševskist mööda, saab kepidale vastu, litter taas välja ja nii need sekundid kuluvad, aga siit läheb pikaks praegu. Siit läheb pikaks praegu, ei saa Miinin vahetusse, ei saa Antševski vahetusse. Ja tuleb siin veel esimesel kolmikul vastu pidada. Vaatame, kuidas siit õnnestub lahti vise. Ja jääb see võitluse peale, aga saab Narva sealt selle kätte ja nüüd ka äärest üles antud, aga siin juba ka Antonov jällegi vastas olemas. Eerik tuleb hästi keskelt läbi, teeb Titoffile siin ära. Aga vaatame nüüd siin võimalus veel Kontseus visata, aga ei. See vise takerdub, ei ole midagi, mäng jätkub. Kontseus.
Antševski annab liitri lihtsalt ära praegu. Kolentšukov. Ja saab liitriga tsooni. Ja kui hästi, kui tuleb praegu sealt, aga ei, nii vähe jääb puudu. Ja oli juba Kolossov ka esimese posti maha istunud ja läks kohe sealt ümber värava vahi. Ümber värava proovima Kolentšukov ja praegu ka liiter veel väravas lahti. Kolossov seda kinni ei saa. Titov nüüd liitriga. Ei saada liitri tsoonist välja. Kolentšukov uuesti suunamine ja tõrjub Kolossov. Stepanov liiter sügavale. Jätku ei ole ja saab siit praegu Nevzorov rahustatud ja tõstab selle lihtsalt kesktsooni ja väravavaht väljas Vipersil 6-kesi 5 vastu 20 sekundit on jäänud ja tundub, et siia see lõpeb ja jääb oma debüüt hooajal praegu tundub ikkagi HC Vipers vaatame veel võimalus siin pahuta kõik, aga Kolossov püüab 6 sekundit kõlab vile ja veel üks lahti vise siis siit, aga tundub praegu, et 4,4 sekundit on lõpuni ja tundub, et Vipers siis jah on meil viiendat kohta siin praegu võtmas ja Narva siis omakorda neljandat. Ja vastavalt sellele meil juba sõltub, kes siis karika mängudes jääle saab ja kui nii on, siis kui praegu see seisuga see mäng, siis lõpeb time out veel Vipersile. Coolbet, aus ja eestimaine. No nii ja 4,4 sekundit siin siis lõpuni. On siis Narva astumas praegu siin nende mänguminutite järel neljanda kohaga karika võistluste poolfinaali, kus siis vastamisi tuleb minna valitseva Eesti meistri Tartu Vält 494, aga see viimane vise lendab veel mööda ja lõpeb ka siia see mäng. Narva täna ilmselgelt võib mängu tulemusega rahule jääda ja ilmselt rõõmsa meelega siit ka täna koju sõidetakse. Teiselt poolt Vipers. Kõva pettumus. Suudeti veel teisel ju tulla mängu tagasi minna ette, aga nüüd siin ikkagi lõpuga see käest siis ära lasta ja see viimane värav veel. Mina panen selle värava küll täna väravahi südametunnistusele ja see, kuidas Kirill sealt nurgas selle lihtsalt väravale pani ja seda otse jooneselt sisse läks, on kurb Vipersi mõistes siis just eriti. Aga veel enne, kui siin mängule joone alla tõmbame, siis saab ka täna siin Narva veel... kätte oma diplomi. Kindlasti toome teieni veel ka peatreenerite interviud ja vaatame, mida on siis. Oot, aga lõpetame ka siia selle ja toomegi teieni veel intervjuud ja oleme siis õige pea tagasi teiega, kui juba järgmisel laupäeval on meil siis mäng Kohtla-Järvel ja pühapäeval taas Tallinnast.
Coolbet, aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet, aus ja eestimaine. Мы общаемся с главным тренером нарской команды Раисом Давлеткильдеевым. Поздравляем вас, задача минимум на сезон выполнена.
четвертое место, дающее право участвовать в Кубке Эстонии по системе плей-офф. Ваши комментарии после этого матча. Матч был непростой. Давайте начнем сначала с самой игры. Игра была как американские горки. Кто-то, одни выходили вперед, другие. Что вы скажете по поводу матча? В принципе, мы ожидали, что игра такая будет тяжелая. Все-таки у Вайперсов команда молодая, быстро работают, двигаются. Броском у них все нормально. Ну и подготовка получше, чем у нас. Мы все-таки не так готовились. У нас команда рабочая, они работают, не могут на тренировки ходить. Так что спасибо ребятам, что мы собрались в последний момент и могли победить. Скажите, у вас главный козырь в сегодняшней игре – это большинство и его реализация. Насколько много вы уделяете этому моменту в тренировочном процессе? Ну, мы уделяем большинство перед самой игрой, за день до игры. Вчера полностью было большинство. Угу. Ну, справились с задачей. У вас хорошо сыгранные вот ребята, да, пятерка выходит, ну, такая возрастная. Они очень хорошо чувствуют. Это наши ветераны, они давно играют все вместе, и поэтому у них получается получше. У вас сейчас в команде идет смена поколений, судя по всему. Насколько вы довольны теми молодыми хоккеистами, которые подготавливают для вас детско-юношеская школа, и насколько много перспективных ребят вы видите в будущем? Ну, скажем, что которые вновь прибыли, молодые ребята, они еще не имеют опыта, им надо тренироваться, поиграть. Сразу в бой выходят. Весь сезон некоторые не играли. А сейчас, когда с уходом наших игроков на работу уезжают в разные страны, у нас состав поменялся. Вначале начали одни, а заканчивают другие. Mm-hmm. Поэтому сразу влиться в состав тоже тяжело. Но будут готовиться ребята. У вас есть очень хороший юниор Максим Бурков 2006 года. Насколько он готов к игре на таком уровне? Ну, здесь трудно смотреть на тренировочную работу, где на тренировке тренируешься. И во время игры большая разница. Ну вот Вайперсы, ребята молодые. Да, 3-4, да. Молодые, они все-таки повыше, я чувствую, наших. Покрепче. Да, покрепче. Скажите, вас ждет игры с Вялком, чемпионом Эстонии. Сложные игры. Где вы видите варианты для усиления состава к этим играм? А у нас нет больше никого. Мы можем только составом уменьшить состав. Уменьшать, наверное, с работы не отпустили. Вот сегодня защитника с работы не отпустили. Попробуем, может быть, договорятся, освободят от работы. Как вы будете готовиться к этим играм? Что вы от них ждете? С каким настроением подойдете? Ну, чем не шутит? Попробуем поиграть, может, что-то получится. Мы желаем вам удачи в Кубке Эстонии. Мы поздравляем вас с четвертым местом. Хотим вам вручить диплом. Вам и вашей команде. И удачи вам в остаточной части сезона. Спасибо. Спасибо.
Общаемся с главным тренером Игорем Андрющенко. Игорь, понимаю, настроение, конечно, не очень. Тяжелое поражение. Но хочется по горячим следам в первую очередь спросить про самой игре. Ну, игрой я доволен, конечно. Наши ребята уже из мальчишек, из ребятишек превратились в мужчин молодых. Качеством игры я доволен. Ну, если сделать такой анализ более глубокий, то молодцы ребята, прогрессируют. Даже те ребята, которые у нас буксовали, там Никита Холостов, там уже сегодня они добавили, молодцы. Там Куликов гол забил. Но в целом, я говорю, команда растет. Немножко там нам не повезло. Очень много удалялись, это раз. И второй момент, этот нелепый гол, конечно, там, ну, всякое бывает, это жизнь, как бы. Тут без этих ошибок. На ошибках учимся, и без ошибок мы никуда не денемся. А да, игрой я доволен, результатом, конечно, недоволен. А все шло к тому, как бы, вообще по настрою, по отношению ребят к делу, по тренировкам. Надеялись, что мы пройдем на Орлу. Скажите, вот эти удаления, ну, в принципе, судьбу игры решили удаления, потому что основную часть шайб Нарва забросила в большинстве. Насколько вы с ними согласны? Как вы можете прокомментировать? Ну, во-первых, мы все удаления, все хитрости там нарвских ребят, хоккеистов, мы разбирали по видео, где там, ну, следили, отслеживали, делали видео, зарисовки эти все показывали. Ребятам показывали, предупреждали, какие, где надо быть внимательнее по удалениям, с кем надо фалить, с кем не надо фалить, то есть на том, где внимательно играть по удалениям. Ну, это хоккей, тут я комментировать судей не хочу, но то, что удалений было много, это, ну, действительно, оно у нас не помогло нам. Оно нам не помогло и даже усугубило нашу игру. Если бы не было удаления, возможно, игра бы была более такая, ну, интереснее и качественнее по результату. Ну, игра была на самом деле зрелищная, очень эмоциональная. Жалко, что не пускают болельщиков на трибуны. Я думаю, что мы бы получили на самом деле хорошее бы наслаждение этим матчем. Поэтому призываю все-таки не расстраиваться. Скажите, у вас остался один матч с «Пантерами». В плане турнирной таблицы он уже ничего не решает. С какими мыслями будете подходить к нему? Ну, мы думаем, попросим, может, Дмитрия Васильевича выйти на игру, чтобы там на большинство поиграть, нашего руководителя. Ну, может быть, так, есть какие-то там задумки, потому что у нас действительно большинство немножко хромает, там некому бросать, у нас там есть действительно проблемы. Ну, попросим, посмотрим как. А так мы, как бы, ну, сезон закончился, ну, одна игра, когда она будет, неизвестна, но тем не менее, говорю, молодцы ребята, добавили, хотелось бы, чтобы, конечно, они и дальше продолжали работать, не опускали руки, и все будет, ну, в порядке. Ну, в графике стоит следующее воскресенье. Отлично, отлично. И скажите, у вас, да, молодая команда, какие уже есть какие-то мысли насчет следующего сезона? Будете продолжать, что, чего, как? Ну, я думаю, следующий сезон он сложный будет, потому что, может быть, это ребята уедут по другим странам играть. То есть уровень эстонского хоккея, он низок по сравнению там, с финнами, шведами. Поэтому, я думаю, отток уйдет. И опять у нас останутся те ребята, которые варятся здесь, которые уровнем, конечно, ну, не дотягивают даже для эстонского хоккея. Может быть, какие-то там будут, может быть, я говорю, это много вопросов таких, что, может быть, новые люди придут, хоккеисты, может быть, как-то поменяется что-то. Не знаю, но пока, я говорю, я не планируем и предполагаем, что ничего хорошего не будет. Мы желаем вам не расстраиваться, мы желаем вам хорошо провести последнюю игру чемпионата, закончить с хорошим настроением сезон. Я думал, вы скажете, хорошо вечер провести. Ну и вечер сегодняшний тоже. Тяжело будет, да, согласен. Спасибо большое. Да, всего вам хорошего и удачи. Спасибо большое. До свидания. До свидания.